Horas samanginang, pajupang kita muse di channel YouTube namion, marhite aka pikiran nami, nahu patolas hami tu hita, na mungkin boy mangurupi hita, di namangara di jamita hita tu partangyangan, songoni nang jamita di hari Minggu. Di tikion pasahaton nami tu hita, pikiran nami taringot tu jamita di partangyangan, turpukta tersurat di 2 Kronika Bindusia ayat sada sahat ro di ayat pitu. Molo kronika di bahasa Indonesia diguari mai tawarih. Sada 2 tawarih, sada 2 kronika. Turpuktai posrohanami nunga tajaha jala tapa husor-husor dungi tajaha akka buku nang taida aka video na mungkin boy mangurupi hita, termasuk ma video na hupatol hami di hita amanginang. Dukuja hami turpuhon di pikiran nami na perjulu ingototama molo perjupangan ni Raja Salomo dohot Raja buru-buru Sian Seba. Sada peristiwa bersejarah na arga di tengah-tengah ni perdalanan ni bangso Israel. Isarana di bangsota konferensi meja bundar, konferensi Asia Afrika. Hirasongonima posisi nion di perdalanan ni sejarah bangso Israel. Macai arga perjupanganon jala disurat di godang kitab dicerita rakyat pesai di patolhas diceritahon nakpe boydo marasing-asing secara detail nasomali adong lo namar sarita mana bayi rupani hirana songon na gajang ale adong do namar sarita songon na singkat alai intina ima perjupangan ni Raja Salomo dohot Ratu Seba manang Raja buru-buru Sian Seba di guari ma di Bibel tai hamemebat ni Raja buru-buru Sian Seba. Di perjupangan ni Raja buru-buru na Sian Seba dohot Raja Salomo marhite turfuktaon di pikiran nami lam takasma di hita habal gaon ni Raja Salomo ditikii na tarbarita tu saluhut bangso na asing. Gabi pola didapoton Ratu Seba ibana manang Raja buru-buru Sian Seba lahomar nida jala mabege barita taringot tu ibana. Godang do sarita nang bidegeni ibana alai ro ibana asa melihat dengan mata sendiri dalam bahasa Indonesia. Di perjupangani gabi taruli ma ibana disadahaim baruon. Takas do dia tindak konibana hina balga ni Raja Salomo songoni habis taron habisuhon ni rajai nang mangihut mangusai sahat ibana tu panindangion habal gaon ni debata marhite parulaon ni Raja Salomo. Jadi mulut tabuanon tu jami tata di pikiran nami parjulu dohonot tama ia mulu marbisuk sasahalak ikon marguna do habisuhon nai tutorop jolma. Molo dirajum sasahalak do debatado haroroan ni habisuhon do hapistaran di ibana gabe pakion nama habisuhon hapistarani asa marlapatan asa marguna tutorop jolma. Laho paulihon parngoluon. Laho padenggaton parngoluon ni ibana songoni nang torop jolma. Dan itu yang membuat dalam bahasa Indonesia Ratu Seba itu kagum dan salut akan hikmat kepintaran Raja Salomo. Godang do raja nama lo, godang do raja na pistar, alai hapistaran dohot habisuhon naima baik gijang rohana, jaladang marlapatani tutorop jolma, atau dalam istilah teks kita ini di sekitar
istananya, kepada banyak orang, kepada para pelayannya. Holan pistar di ibana do ibana. Alaidang pistar na marlapatan panguluhon marguna tutorop jolma nang bangso. Nah, isob mau hubere kami ang manginang turpuk taon buado hita. Dina pasikolahon aga ianakon. Kita selalu menuntut pistar. Ada kelemahan di sistem pendidikan tanwaing bahwa how to be smart dak sebanding dohot how to be good. Godang na pistar mengejar nilai hamaloon alai mago rohana. Mago haburjuon sian bagasan rohana. Mago haserepon sian bagasan ni rohana. Mago holong laho manarihon donganna. Justru smart, pintar yang sering kita kejar itu. Nani dulunya ka pencari pendidikan zaman sekarang ini menjadikan dia egois, mengulu hola di dirinya dan memikirkan kepentingan diri sendiri. Apa yang dikerjakan Raja Salomo? Nani ulahon ni Raja Salomo macai arga habisuhon hapistaran napi nasahat ni debata itu ibana dipakai ibana asa marlapatan tutorop halak tu bangso nabalga ditiki bangso Israel marhiteima gabe lasma rohani raja perempuan nasian sebai gabe muba marohana jala idok ibana mauliate ma pajup angau dohoko gabe huboto dia doda dengan siulahonon jala marsangak ma debata na mga lehon habis taran itu ho. Napaduahon siya turpuk taon di ngoluta marhite pambahinata. Boy ma idaon ni torob jolma hasangapon ni debata. Ala aha penataulahon mampu hita mangulahon. Ala na dilehon debatado tu hita gugo habisuhon dohot habis taran. Ala ni nasa pambahinata pe ikon bain sangap digoar ni debata. Ikon dihatindakon dongan jol mana asing. Tarlu mobina sumananda debata marhite pambahinata, marhite habisu hota, marhite hamalo otta, marsanga ma debata. Jadi pambahinatai ima sada panindangion na arga. Laho patuduhon holong ni roha, pambahenan dohot habisuhon habal gaon huasoni debata. Di bain topik ni mingguta mengurupi sian nasa haholongan. Habisuhon habistaran hagugoon jabatan aha penadong dita di pasu-pasuhon debata bahenot tamay gabe mengurupi torop jolma di bagasan holong.